Pierwotnie nowotwór odporności został zdiagnozowany u mnie, gdy miałem 6 lat. Zostałem wywieziony w moje urodziny do szpitala w stanie krytycznym, umierając, po kolejnym ciężkim zapaleniu płuc i tam lekarze postawili diagnozę: agamaglobulinemia. Dla moich rodziców brzmiało to jak wyrok śmierci, natomiast lekarze od tej śmierci wtedy mnie uratowali. 6 poprzednich lat mojego życia to niekończące pasmo ciężkich chorób, infekcji, wielotygodniowych pobytów w szpitalu, antybiotyków, których stosowanie nie pomagało. Dopiero po diagnozie mogłem rozpocząć w miarę normalnie życie. Dzięki tej diagnozie możliwe było rozpoczęcie leczenia. Zacząłem otrzymywać przeciwciała, najpierw dożylnie, potem już po kilku latach w formie podskórnej. Zacząłem mniej chorować. Późna diagnoza spowodowała u mnie rozwinięcie się wielu chorób przewlekłych. Poza niedoborem odporności mam jeszcze roztrzenia oskrzeli, przewlekłe zapalenie zatok, przewlekłe zapalenie oskrzeli, marsko-ziemnego spłatu w płuca. Przeszkadza mi to w codziennym życiu. Nie ulega wątpliwości, że te wszystkie choroby uniemożliwiają mi życie normalnego dwudziestokilkulatka. Muszę z nimi walczyć na co dzień, czy to stosując płukania zatok, czy inhalacje na płuca. Najprawdopodobniej, gdyby lekarze wiedzieli o niedoborze odporności wcześniej, nie musiałbym przez to wszystko przechodzić. Mimo tego, że pierwotnie niedobór odporności przeszkadza mi w codziennym życiu, staram się żyć w miarę normalnie, żyć pełną życia. Studiuję prawo na Uniwersytecie Śląskim. Działam również w Stowarzyszeniu Immunoprotect. Staram się pomagać innym pacjentom z niedoborami odporności. Do 2008 roku byłem leczony przeciwciałami dożylnymi. Nie wspominam zbyt dobrze tego okresu. Te przetoczenia dożylne trwały bardzo długo. Musiałem spędzać w szpitalu po 2-3 dni w miesiącu. Czułem się wtedy bardzo źle. Przeszedłem kilka wstrząsów anafilaktycznych. Przez kilka dni po podaniu tych przeciwciał nie mogłem normalnie funkcjonować. Podania dożylne nie były też obojętne dla stanu moich żył. Po kilkunastu latach ciągłego kłucia nie nadają się one do użytku. Pielęgniarki nie były w stanie założyć nowych węflonów. Kończyło się na kilku bolesnych i stresujących próbach założenia węflonu. Rekord został pobity, gdy miałem około 10 lat, wtedy 11 czy 12 razy próbowano założyć mi wejście do ręki. W 2008 roku rozpocząłem leczenie podskórne, no i to tak naprawdę zmieniło moje życie. Zacząłem mniej chorować, poziomy przeciwciał w krwi są o 100% większe. Przeciwciała podaję sam sobie w domu, dzięki temu mogę dowolnie planować rozkład swojego dnia. Podaję najczęściej w weekendy, przez co nie tracę dni w pracy czy na uczelni. Nie wiąże się to też z długotrwałymi pobytami w szpitalu. Nigdy nie postrzegałem tej choroby jako jakiegoś wyroku, czegoś, co nie pozwoli mi żyć. Dla mnie ta choroba jest pewną wartością. Dzięki niej mam wrażenie, że szybciej dojrzałem, nauczyłem się pokonywać trudności, także do życia codziennego, ale też dużo poważniejsze. Żyję ze świadomością, że mój pobyt na ziemi będzie krótszy, pewnie też mniej komfortowy. Natomiast to jakby pozwala mi znaleźć sens w tym wszystkim. Także działalność w stowarzyszeniu, pomoc innym pacjentom pomaga mi się realizować, daje mi bardzo dużą satysfakcję.